Æ, þá eru þið konar réttur. Hvernig gekk? Vel. Og á hverju reist þú? Hann heitir Apollo. Þetta er hann Apollo? Já. Er hann í toppformi? Já, ég myndi segja það. Maður kemur alltaf brosandi heim, sko. Já, það er ekki leiðin. Nei. En þú varst að trippast? Ég er að trippast. Og hvað er þetta? Fax mikið? Já, þetta er gangsturstóttir frá honum Gunnari. Já. Það er alveg að faxa þessu. Já. Og var þetta trippatúr eða bara rodeo og læti eða var þetta gekkit vel? Þetta gekk vel. Herra Darri, já. Þú ert svo duglur á sófnum. Já. Þetta er ekki að hætta þessu. Jú, ég er að vera búinn hér. Sjóðu. Ég ætla ekki að hafa hesthúsið eins og hjá sömu maður. Nei. Það er alltaf reyndi það. Ég þoli ekki drast. Nei. Ég veist það leiðilegt að koma. Maður sér oftast innri mann í fólki á því hvernig það umgengst eigur sínar. Ó. Já. Það er rétt. Það er mjög gaman að koma til hinn á Huldu á Árbakka. Já. Það er mikil snillt mennski í gangi. Já. Og víðast hvað annars staðar. Já. Og þetta gefur manni þetta er mikið að sjá hvernig fólk já. Umgengst sínar eigur. Já. Já. Bara vel með eigum. Líka hvernig fólki líður í sálinni. Mhm. Þannig að umgengst hlutina sína. Ég líður reyndar ekkert alltaf vel í sálinni en ég reyni að umgangast þetta þokkalega. Já. Það er gott. Ég sé mannlegu bara svo allir aðeins. Ég held það líka. Herru, slepptu kústinum. Já. Apollo þarna. Þetta er Apollo. Hún er búin að sýna okkur hann. Hann er eitthvað að fara að fá. Æ, hann er alltaf í bölvöld ekki. Hann er hittu ykkur í. Hvað er hann að byrja? Hættum við bræða? Lóa, þennir að setja það eina stíður með að koma út hérna. Þetta er eina stíður, þannig að okkar bara af okkar þessu. Það er nú Lóa yfir í næstu og... Hörðu, þetta viltu ekki fá að vita allt? Jó, bara snöggt yfir allt. Þetta er hestur sem var á landsmótinu. Já. Og hann er frá Bæring og Kollu, vinnafólki okkar á Stórhöfi. Já. Undan henni Örk, sem sagt mömmu Nóa og Arion og heiti Þór og Stórhöfi og var sýndur í sumar eins og áður ég hef sagt og hlaut 9/12 og allt þetta. Og allt þetta? Það er blótt. Þetta er fólið á 5. vetur frá Gunnari Má og Kollu. Já. Undan henni Önn frá Ketilstöðum og Kiljan. Byggingardæmdur í fyrra með 8.30. Og var ekki gert neitt meira með henni, en búin að vera hérna í viku, núna, bara nýinn kominn. Já. Frekar lofandi hestur, að ég held. Hér er fólið á 7. vetur, undan sjóð frá Kirkjubæ og heitir Krummi frá Tjarnarstöðum. Það er frá Guðlu Adolfssyni vin okkar sem hefur verið með hrossja okkur svo lengi sem við munum eftir. Já, já. Hér er hestur sem við eigum ásamt öðrum, Adrian frá Garðsvörni á Þelamörk. Þessi var nú sinn flokk á landsbótinu. Jajá, það er hér. Minna frétt að þetta er honum. Já, hér er hestu sem eigum ásamt öðrum mönnum á Selfossi. Það heitir Glampi frá Kjarrhólum. Ari Jónssonur. Þetta er svona næsti kemnisestur hjá mér. Okay. Ef ég fer einhvern tímann aftur á kemnisbrautina. Ok. Það er svona búið að vera aðeins bras með hann að ná honum. Alveg 100% heilum, en okkur finnst að vera svona á réttri leið í dag. Og þetta er að mínu viti mjög mikið materiálsestur. Já. Hér er Rauðskjarkur, Kjarnóttinn. Já. Sem að flestir hefsta með þekk í dag. Já, það er alvöru græja. Hér býr Apollo, hann er ekki hér núna. Nei, hérna er hans. Já. Hér er Kolskjarkur og Kjarnóttinn. Já, þú ert mikið með hestana eftir ekki eingöngu með fyrir hann, er það nokkur annar að það með fyrir hann? Já, við höfum verið með þessa hesta og svo kannski svona einn og einn nýjan, en það er ekki mikið. En hérna, Magnús er náttúrulega ára vinur minn, sko. Já, já. Og félagi. Og svo náttúrulega eru þau mjög góði félagar Lóa hann líka, þannig að þetta er svona allt saman vinskapur og samstarf. Frábært. Báður glæsilegir, þessi hestar. Já, já, Magnús líka. Já, Magnús líka, maður glemma því. Hér er fól á 4. vetur undan honum. Hann er svolítið reyttur úr ónóti í honum. Hann er undan Ómi og Eldingu, þessi, á 4. Já, já. Það var ekki sett mynd á honum inn. Það var ekki sett mynd á honum inn og líka. Já, ok. Hér er fólið á 5. vetur sem við sýndum ekki fyrra.
en er hérna núna í svona smá loka testi hjá okkur. Þetta að fljúgandi reiðhestur. Já. Þetta spuna og lottu. Já. Á 15 öður. Þetta er allavega reiðhestur, góður. Hér hestur frá Bjarkarhöfða. Ég og Haraldar Haraldssonar og Vilhjáms. Þetta hestur sem hefur hlotið fyrstu völun. Fjaradra gamall einhvern tímann eða fimm. Já, þetta allt græðastar. Já, hann að koma bara í prufu hérna núna fyrir sjá hvort hvað í áframhald. Hér fólið frá okkur undan Arjón og Lottu. Og þetta efni? Hann sporléttur. Já. Uppgengur og svona, það sem svona einkennir Arjón saka minna, það svona ganga upp í herðarnar og... Léttleiki. Léttleiki í honum og tölti. Já. Og allt til staðagreinlega. Hér nú hrissa sem hann bara ný seld og leiðin í burtu. Hér fól á fjórða, hann verið tamningu hérna undan Herkules frá Ragnarstöðum. Og frá honum Haraldi áður nefnda. Já. Og Bjarkar hóða. Já. Og hérna, hér fól á fjórða undan Hnýtr og Koltursi á Rafni. Já, já, já. Hún allavega svona lofandi fóli. Allavega svona reiðistefni. Já. Hitt kemur í ljós. Þú getur verið margar reiður okkar. Já, já, já. Hér fóli á 15 undan honum Rauðskeggi, Kjarnoltum. Já. Kristjáni Ketilsinni. Já, já. Hann á þennan. Já, ná frænda Magnúsar. Já. Þetta bara svona fóli hérna í svona smá... Brugu. Tjekki. Já. Hér Nói, Stórafafi. Já, Nói hérna. Hann hér. Hvað á að gera við Nóa? Nói, hvað á að gera við þig? Í Nói nú bara, ég léttir þjálfun og bara það kemur í ljós. Já. Þetta nú ekki erfiðasti hestur á Íslandi til þjálfunnar. Nei. En ég heldur einnig að Nói sé ekki búin að keppa mikið í því sem hann bestur í. Það fimmgangur. Það fimmgangur, já. Hann hefur einstaklega gott jafnvægi að gangi sér hestur. Frábært fet og skeið. Hina gangtöðunar allar mjög fínar. Og svo hefur hann verið að skreita sér svolítið mikið með tímanum og með meiri styrk. Já. Hann hefur verið að koma mikið meira upp á tölti og sækja í sér veðrið, eins og sagt er. Og hérna, við sjáum hvað gerist. Hann Nói, hann er alveg rétt á sér í keppni, held ég. Diddi prjóða hann aðeins. Já, hann var nú reyndar kannski ekki alveg nógu vel undir búið hjá okkur en kannski ekki við bestu aðstæðar heldur. Nei, nei. Hér hrissa á fjórða undan Ölni frá Akranesi. Já. Og þessari margum töluðu óperu frá Gíjaróli sem að við eigum og eru búin að sýna undan fjórar hrissur sem að allar hafa lotið mjög góð fyrstuvelun. Og þetta er þennar fimmta akvami sem að er stend með í dóm núna og þá lítur hún heiðursvölun. Já. Þannig að hún með 118 stig og fjögur dæmt. Mamma þess að hristu. Hér hestur í Geldingur frá Kjarnoltum. Já. Undan Kolskeggi, nei undan hérna Ágústínus og Kolbrá. Já, já. Yngri, Orradóttur. Já, sem við síndum hellu eins og hann. Já, þetta er svona gæluverkefni Magnúsar og Lóu. Já. Það eru mikil vínátt á í þessu samstarfi hjá þeim, já, með þennan hest. Það er flott. Hér hrissa sem við eigum ásamt Guðni í Flekkudal. Já. Og tveimur öðrum. Það heitir Halla frá Flekkudal. Undan hverjum? Sæ og Pillu. Já, þetta er undan Pillu. Já. Maður sýnda Sigurður Sigurðarsinni á miðsumarsýningunni og fór þar í prýðisgóðan dóm, 860 bræðuleika eða eitthvað svoleiðis. Já, já. Og taminn á þjálfu aðaliði. Pillin er búin að skila, alvöru. Já, aðalega var með hann í síðasta vetur. Einstaklega vel tamminn og þjálfuð. Já, já. Bara spennandi. Já. Hér hrissa frá okkur á fjórða, undan Hrafni, Efri Rauðalegg og Spá, Ystra Flóðvatni. Sem alsystir Arjóns. Lofar góður. Já, já, þetta er svona sporlétt meiri. Maður vill lítið gefa út á hvað gerist, en Ég er illa svikin að þessi meiri verði ekki eitthvað. Já. Það er svo sem ekki kennt mér eingöngu að foreldrarnir séu hátt dæmdir og
og góðir sko, en það mælir frekar með því. Já. En faðirinn með 904 fyrir hæfileik og mamman með 903. Þannig að ef við ættum að taka mark á einhver svona, þá ætti þessi mér að vera ágætt. Já. Hér hilsa frá Stóráði, það heitir Kvika, þetta sýsti Tuma. Já, hef. Er Viðar búin að kíkja? Já, nei, ekki nýlega, en Lóa svona að vinna með þessa meri svolítið og vonandi gengur það bara vel, en langar kannski að fara að keppa og já. Þetta meri með 9 fyrir hægt höllt og 8-5 fyrir allar hinna gátendurnar, sýnda miðsumarsýningunni af sigga sig. Já, við höfum bara verið í svona... Já, við höfum verið í mjög góð samstarfi við þegar á Stóráði. Já. Já, við höfum svona séð þetta fyrir þau. Já, búin að vera marga að vinna við þau. Hér hissa undan Leiti og Arjón. Já, já. Þetta svona vonandi eitthvað fyrir okkur. Þetta svona eitthvað það sem að... Trúlega svona það eina sem að... Við eigum sem að... Undanum sem við getum kannski sett í ræktunni og hún verður góð. Já. En hún verður náttúrulega vissulega vera það. Já. Við erum ekkert að fara að halda henni nema... Eða eiga hana nema... Það sem er alveg floss. En hún er... Hún lofa bara fínu. Já. Smekli reyfing í henni og svona. Þetta Appalusdóttir frá Efribrú, hún á fjórða. Og hérna eitthvað. Já, þetta bara ágætt strippi. Hérna Arjónsson frá Geitaskarði, frá Siggonum. Já, já. Fjallkóki. Já, hér Bóli á 5. undan Stál á Sunnur og Skagaströnd. Já, já. Hann hér í pröfu. Svo þetta fyrsta svona Dagbjörn. Á undan spá og uppspunum frá rótum. Já. Þessi spá hafði víst kynst hesti á leið sinni á landsmót einhvern tímann. Þetta er ákvæm. Þetta er ákvæm. Já. Ég veit menn sem að lenda í þessu. Já. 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 En hvernig annars... Þannig að þessu við komum á landsmót. Það er nú ekki algengt að það hafi gerst áður. Hún var nú bara orðin töluvert stálpu þegar að mamma hennar fór í 903 fyrir að hefleika á landsmóti í Reykjavík. Já, það er svoleiðis. En er stemningi góð í hestursunu? Með það er stundum. Hmm. Ekki alltaf. Hvernig er hann harðstjóri? Hann er ágætur. Hann er ágætur? Já. Ekki þó of harður? Nei. Hann er? Spurðu Lóu. Nei, ég ætla ekki vera í ykkur svona villis. En Lóa, hver er upp á hesturinn í húsinu dag? Með spyrð. Hann heitir Appalú. Já. Og það er bara draumurinn? Að fara á hann núna? Já, eiginlega. En þeir eru fleiri sko, rauðskeggur og kolskeggur og Adrián. Það má ekki spyrja svona. Þannig, ok. Þeir eru allir góðir. En hefðu, ég ætla bara að þakka fyrir mig. Já. Og gaman að kíkja. Þetta áttu að vera örstu. En ég veit það, en hann gaman að kíkja samt. Já, velkomin. Og hérna, þetta áttu að vera örstu þitt viðtal. Ég held að þetta sé aðeins lengra við ætliðum. Já. En það er bara svona þegar nóg er að taka. Já, alltaf velkomin fjölmin, veist það. Gangi ekki vel og við sjáum fljótlega. Takk sem leiðis.